sur le revenu, puisque moins de la moitié des Français est soumise à l'impôt sur le revenu. C'est 18,2 millions sur les 40,7 millions de foyers fiscaux. Et 10% des Français payent 70% de l'impôt sur le revenu. Donc en fait, والله الله على جمال الطبيعة. donc a priori, c'est الله على منظر شحال زوينين en تيدير. fonction de ses revenus. Donc, فرنسا من